lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Bwere bya mwancho muligarali chinsa ninye chia vono marogoba litukeliga lya Jumatatu tariki 13 tariki 15 chio motienyi ogatana gatatu umwaka no bwekiri bubere na 25 igene kionga chinsa inye asenjira yo bwekera nunche ni ngongoro kwaro ni toto nyangire na kuranza memenyeryo ni goto kubwatira nala Wilson Makoli tankima anegatia na kwalengendi asenjira yobwe. Chitara chikangira ngarara mana timetikiri tonyo minto karuga buchinsa sogete dacha tego turuke mami muna kirinton yale para otukie nigo bwachakiwe kubwatekana amuno mwana w'imyaka 15 nebere mumura gutoka nika kwete asinjira cyo bututuka numbarabale ne para twamenya ile nenjale ndoro abana matukanda onyora mbabu atikende bakulia lakini balemereka ende school amate yo mungana chulia nyawiya uyu mete no wale makwerera makongo agwetira ase obugima dile tega inkalansite inkalanse bole kanjalo mwana ndo kondangeli okondangeli ingora amate ya mokuru wa chinsa mucha mabuko kolera obane bwabo magiga yo mwana obo okwa ase enchira yo bututukanu Mwancho umorigererie kionga chinsa nyetogo chaka korwa ase county ya Meru ase oyo koligie gosoyo orengereiri koligia hekirogo kyobo raibwense muske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigagenda tene taro ya ime ye chinsa mocha Meru ase rali baga litukulia lero na kugenda komoche serikali yo muske William Ruto ase agotabuna tranya kogekirania achira ya nyatoka kulira wa Kenya abo igo obokurumi nigo bwatitense ase serikali muske Fred Matiang'i nigali gukwana nabo bwatani bekiama kia PNU ase tari ya gesiasa ase litukulia kabere lero. Haya. Na wananchi, wakati umefika sasa nchi yetu ya Kenya, wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Na vile kiongozi mwingine amesema hapa, enough is yeah, hatuwezi kuendelea namna hii kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting. Because what is happening here is looting. It's not even corruption. Massive looting of the country. Tukiangalia namna hii, tusikubali maneno kama haya. Na watu wakizungumza ni fitisho sasa. Tutamkamata Rigathi. Tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema Rigathi hayo maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Mimi nimeyasoma two international papers. About 3 or 4 weeks ago, The Economist, ambayo mnajua is one of the strongest voices in the UK, has published an editorial piece with a scathing story on this administration and its leaders.
using a language that is even stronger than I've heard Gachagua use or even any one of us in the opposition use. Describing our leaders in a very, very strong language and the things they are doing in our country. Juzi, nyinyi mko hapa, mliona gazeti moja hapa ya Kenya. Mechapisha story kuhusu silaha na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Hakuna mtu. Kwa sababu maneno yakizungumzwa na mnyamaze, inamaanisha kuna nini? Kuna ukweli. Hawa wakuzungumza sasa ni kutisha, kamata Rigathi, kamata huu. Yani things become criminal when they come out of Rigathi's mouth. Hii maneno ya kufanya watu kana kamba ni wajinga, wao wenyewe ndio walituambia wakati walikuwa wana campaign 2022 eti wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Ama namna gani? Si walituambia eti wajinga wameisha Kenya. Sasa wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Na kama wajinga walirudi wakati waliingia serikali, mbona walikubalia wajinga wakarudi? Kwa sababu walituambia wakati wa uchaguzi, walikuwa wanatuambia kila siku hiyo story yao kipindi kila siku, wajinga wameisha Kenya, sijui deep state nini. Sasa yote ni uongo tu, yani ukora. Sasa wajinga walirudi namna gani kuja kuambiwa haya maneno atuambia? Sasa ni vitisho. na mwanju murigeria abanyanyimbo nigo bachakiri obotuki kubwatikana nagekore asomorokigwa omoyomo abwe miaka 12 anyata kabaga gutoka gasitwe mwaye epara mbarabare ase chinsemo cia kemera imye bunge ya Gitutu Masabe county ya Nyamira chingagie checho amataya nigo yarerire na kuboria abanyako bakonyora obane bwabo chingaki obotuki bogenderete muriketo Daniel Ntiri na mange ebikole by'abantu gosirie mage mabo hasi chinchira cyobotutukano hasi umubaro nigo byerekanire gukina na munasa matuka wangoiga nase ikiga hasi roboti rwabene numugano bumoro kigoiga Clinton Obenga we myaka 15 kurwase kenyero Kenya mubiro ime akimira hasi Gitutu Masaba uyo siretie obugemo bwaye mubasokano litukuri igoro mwana mitachete saine chabutuko akantura akamboli kwambo ukorara kurusa 10 baka saine boka ngotebi akantebi nga 150 akasoka akaikagesieli akaira na tabi kete shati kama ngotebi kwambe kentokere ne bira kogotebi t-shirt eli yale kasi datandura kabuka ngaisaransa ngamoboli asiki agantebi karati gakomboli gongi gwete toralindagera agachaka kondageria mochere kamuntebi gakitingi gwetindagera swega kikware gotigandare nari Clinton yantebeti getu kyagera natandure t-shirt eyu twagosana nomondokoro kwa seko agantebi 150 ngenda ndatesibi ungakanere tobuye ngoma kabwe 150 agatirimbo kamata sibamura bamwabo bakagamba chachitoro chikangira ngarara mana timeti Clinton yominto koruga buchinsasa ogete dacha tego turuke mami muna Clinton yale para gai nyegosira Obenga nigo wiko kwae arenge omorokigwa wekerasi ye 11 ase skuru ye secondary Konge SDA nigo ya matiaye egoteba buna nigo arolekanete moisonde karibuya chingaki wairete akabura wikabuna umubero chete gotoka mbarabare ne para sensemo ya moitunya ye gotoka umugonchoro mbarabare ne para korusire rongi nigo orengene chingoma chintindi asumutwe ono igoro mambia alingonya ngobori kuna Clinton nara tayo Clinton igakwete ari moitunya ina kiregento gaiga aremire korona negenta kireiga asene na testa erigete iga ani arugete
Elijah Mauvi na Alice Mura abaiburi bae bamuteba ko musae bwerwete ke masomo na nigo agendrete kwirigania ase matemo ya manene yikirasi gikomina kabere umwaka gocha batabuna nigo batigirwe obuchuti koboko ndamukwanire na ntokonyera keigo naende nabara ichanda ina mama gaki naragosire nako goseire umwana umuya igorende une kenyoro ne family na bamu abo ne amate abo tubatu gwichano konene asingenju gikabono igantora manyanga ngakiuku kwae kore oboteneri wensemi nigo bwakwanira ukugania ko bulindi gotingi waiga wonencheremo yogokania ebikore bingabunebi chipatrol chara abe kuna basigari baitu bakara chipatrol yakanda manyete gagesta manyete abasigari gabaro abasigari ntomanyete na barabwe mucho yito noro bwata basigari gagase society igobo sibo le nimbo bwanda kobekwa basigari bara patrol ne gari babwata ya serikali yara etana na igango bona karba etana timbango bato nyorete no abantu na bale goito mwana egere batokonya mubironye gusira nigo ukendereta singendo yemo yabanyene ime yomucho bosongo nechinga kicho okuboria kwabekwa ne amatiga esirwe kuwatekana abayigo nebirengo biriguru byubutaka kurwasa bayiburi nkurubuterega tasene kyagatembe kurega se county ya Nyamira literane ngurukwo Daniel Untiri na mwancho murigerere chingaki aba watu bagenderete kwanyorera nengo yabo kurwa serikali cyo murobiri oyinwa jamii nigo igatie chiamate a cha isokiri na kwemurunganira okorotsigwa ase list ya bali bakonyaka bagwa kanwa imere ya mate eye moyo mugaka sakayo nyariki wemyaka wetani emye ya mokorwa ase kinyoro kya momo sasa nyansiongo uyukonyokonyora bese yo nigo arusigwa ase umurobori oyo amara sanda tayo cyase amateyo igameteyo yanyarika boge koboria enyarika boge kwerura buroge nga ningike gendrete nago tumenye mulikito Paul Cup okara kamutei baba lende ga kinchekeri angorore ngaki ebesi ngaye ka getenchera yagete bana karba chiete komurika lende ba ntebetinga ntoroji gosebese ineroro ngwikaga igasenka ya Zakayo Nyariki uyuru mogotu ubwate myaka gwetanya emyeyamo asitokumirana amono mungno Emil Kanyanjo Kanyariki gakwerera muna batema gutara seduka yokoruisye besa ko tibaraye nyora gwikabono ngombwate birengera paka ngusunyukuragira nkuigusuo mubiri umane nkuigusuo mubiri paka bono iga mariga ko nagucha nga inki gose negento korengana muna yanjoka agendera ko bagakugeranga ebese nigo yabakonya ili kulinda umugotuyiga asibika bono bataranywa lebesi jubagendete kwebulia mabulia mange asinirwa ikibagokora nagurira umugaka umutu asengenjo ogotironya urumusuri onyo one ebese ikuru mutie nyusta paka bono ibumutie nyusaba tindanyora bese ona chiete kogenda nga ekiakire nkanyora nga message yanete koretiki techeti paka bono iga nabongo chikurigirerie simu kende tikeyo nakio kiagerire getasine kiga kiagatembe kiamurigirie oyo mubwa bakoreri nanene bokubaikanga bagotwa bagakurwa sebenyorime kurwase tinseme chigachi ewadi ya Nyansionga sereta Petrus Kimuma oyo kwerera enchira atemire kunyara ko bagagokonya abange igento korengana monera aganije serikali gwesora negati eri kubatoria abange babo abaiga bagendre ko baguchandika inyarekane buna nigo bali abataka abahere abagotu bachandikire asingenche besa bakanyorire yabakonya bono igateyo nambeyemo abagotu bali ababepi na burero barusiri ase program bagochiko bateruye ebesimi yaya yateba nga notinta payroll bono none kiriteri batume kamba baiti nonya ne notes yoko batebinga ki bono gochakera omutienyo omuri gochakoria ekero gotara mono naende nonya ne simi eche chiatanga inua cha citizen abagotu abange nonya simi bamanyeti ko yetwara bamanyeti ko rendera ini emechando babwate ne ringa nonya nekera bachire chi mpesa chi nyinge chi agent igotogo kuranga Nyasaye serikali konya abagotu bono Safaricom konya abagotu nonya no yobwate buna bono chi ageteinye ochigocha ibere yaorokie balance igere chiri winye lakini abande igo bako bachiri wibere batigara ne chiri wibere igaba gotunkorera bare kobwa mono ekera abakonye bakoria bono barusiwe
ningana wigo ya matiga ya singire na kugania serikali na nene abaraikorwa sorwa ngoro igagwesona negatibu na njira ya muyo kubatoria abagotu abange elio komenya asobwe kobwense jiga omongino nyariki igare rire bobe tari korara torokera rituka kuburi ngaigo ninki bono inche ninki abande nkonyora bale bara abasani bagotebani nkiera ari koruserigwa na ndeke rokumurigeria amaenere ne ro mutaka omwere omoisimi gwosero gaki ababo kongo gaki kubarororo gaki tigango barigererie baike barora bagotua baiganga nabu babwenerete ko babata mbanyora kende bagwekonyera gaki bache bararigererie baraturigererie sika muna tokorera ingo ripoteri getasini kya obwanjete kya Gatembe kurwa sinseme chiga chikanyori kamanya kantabuna omosasa ewadi ya Nyansionge bunga ya Burabwe county na ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara ya mate amo na wananchi bekenyoro kia WhatsApp ime ya keroka erocation ya Mabuko yogotoka ime bunge nyalibali masaba niko bale no kwasini kwa babwatu no mwechano magayo musaibu imyaka yegatwa uyo manyikatabuna Eriki Ndonga Ombagi oselie talinda sungura goitwa abo batuko baigoro gosaganwa igento kirera ere gosiria oguma bwaye emambe ya lero nigo yamateyo ya boliri ose yamateyo nigo yanyarika bage koboli nyaka bakonyora obane bwabo kubwatakana unanyagosira nigo muberoye obugate chingoma chintindi mnago tumanya muri kieto gapire nyakunde Yamate amona bananchi bekenyoro kia water supply keroka iyo gotoka ase location ya Mabuko ebunge nyaribari masaba county ya Kisii nigo bale no mwichano maiga yumusaibu myaka igatwa uyu munyekaini una Eric Ndonga gotoka ritkoro igoro kagusaganwa n'abantu batamanyekaini kurengana nangina nigo herera na goteba buna nigo aretere toroboti buna nigo abantu gete bagendrete kumuchwata omwana oye babayiga ngabakona na rugide bana kerna ngabwata ngaruga tinkiti kola gero kumubwansinya ngabwata ngabeke chayiko na sijaye gansinya konyu ngarangiri ngairo kumubuli mwana nyombene ngabeko echadi nganyada ngabeke nyombene wongire tega inkalansite ngalanse bole kanyoro mwana ndo kondangeli korangeli okondangeli ingora ngomatebye nonde ngozo kwangonyoro mwana namo mayete byega lakini nganyano mucho koro o marandu ngabwata ngakante byo mwana wangu itwali oli mwina ali goitwa nigo amentara goteba buna nigo mwanoe atigere tuchingoma chimbe icho cheirera ere gosiria obugima bwaye kinse kya mambira ndi chiko macheki nati kuligeze ndakibona mwana oli anabezi gane kiyagende tamagoroiga nategere ko nasoka kuchie bara nanyora abana bande nabwata nabalangiri kindangeli pasta naliye linarangeli pasta ochomara oligeri ogenda nadibacha na ndugu yane kulukunya gwoka mwana oyo nje na maito gosoitirwe nje mbana mambingo chikuboka nyibwe bikuru ngobuli ngai bone bikuru ebibyaru ngayaya umojokoro okure inki ngaya itetu ngomo itete ngantunto komanya natiri mbukalende gocha nacha korora nanyora nchu umojokoro na baraire ase amatega yaganire konyora obwene igoro yo mwana obo uyu nyarete goitwa nagosiria obugima bwaye ritukorerero aki mwana oyo gukwa kwete ngidime tuna kya kwete yasana rumanyite aki siombanya saora kana ngoteba mina kwikira gasayo nere sona ni asa mangana yo mwana oyo ne buna itetwe tonyore yaki tukwetero mwana oyo ne Eriki nabona kingo reporter ya Gataseni Gatembe kurwa sebunge nyari bari masaba county ya Kisii nchengruko Nyakundi Gabriel manju muri arange abo bare no barema nigo arange bagutigwa gose bakoirerwa na bande buna nigo bare abasabirari kolende ase omongina churia nyabuya kurwa se kenyoro kia nyachururu egwodi abasamaro bunge ya West Mugrango
uyomete no gutaka ube nigo abere ka ukora umukyo manene ase ogukora uburemi obokoboke ase okubakanira abana baye school fees nagoika bono n'abana baye babere baguchia gosoa ase university gosase university ao na nigo amateyo yaye yomungina Julia yanyakaba gegwesokia asogota yabona gwetira asoboremo bwaye nigatari goikeria ebinte bingase amateyo gose asaborije ayamate na bali bonto bwate ukugania okuya wesokia na komosira gosina gosiria amate yaye muna gutumira ulikito fatikade nyakundi Ogokoria buya asa masomo nigo gokoreta omogoko monene ase eamate eng'ana ekorokia hikimanyererio giokoreta oburabu ase kenyoro kurende omugano buyamate yomong'ina Julian Nyakerario Nyambuya oyo abana baye babere baganirie gochia gosoa ase university gochakera omutieni oyo nigo asinyirwe asa gochakera nase agokorera kubwatekana n'obutaka obwere buri ase nkaya yaye. Ndio nafanya mtihani nilipata grade ya B-. Naenda kusoma Rongo University, course inaitwa Bachelor of Science Education. But kufikia kwa sasa sijapata kitu chochote ya kwenda kujoin campus. Nilisoma shule ya upili ya Nyachururu ambapo nilipata grade ya C+. Nikitwa kwenda Masinde nenda kusomea kosi ya cosmetology and beauty science. Kwa sasa hivi sijapata kitu cha kwenda kutumia huko. Abana aba ni gomong'ina Julian Nyambuya aberega gokora oburemi obokoboke gwichinyeni ase okubakanira school fees ase secondary gweikabarabwo gokorea biyana gweta erioko chia kogenda ase university. Nabona bajete bagakora primary bagasoa secondary Nyachururu bone getije kana kingonya kolima iga na ile school fees na kanira abana nabo no bongo kana tugetubukeiga na rusio maginororo na ile school bandikire school fees ya twamenya ile nenjale ndoro abana matukanda onyora mbago atikende bakoria lakini balemereka ende school mwana oyo no mumura nero gotema na bagotema sana okoreki ekerale weekend otemwa oenda no ine kondo obokong'u bonde borase eamate eyeiga noborema obwomong'ina Julian Nyambuya ari naborobwo egento bono kerachikomobera egurube enene nonya nogokora chigasi chinkong'u echo aratumeke asokonyora enengo eregosomia abana baye ase university. Mama ni mlemavu ana pesa anaweza tusaidia kwa tuende shule kugorokuwa naye kore marete tindi kwenyara gongo tara ni nyimbo tindi kunyara kubuguri bintu kuna bono kubuguri gento kana enda no endo chengetwe kama acho tingonyara kati yembwate ya stability njanya bonkonya ndonso ani naitire totebi kugenda sigete makonyu ngenda ndigi no ene besa na kabesa na ari ne pigipigi paka se abakonyu bukali na ikororo twaye kuchifomu ichori tingo chinarora kitindiko chananyora ichibulinde kurugesa abanyakenyoro nabarabwo nigo bakwanire obokong'u bonde obwo bore ase enkeyeiga oyo Julian Nyakerario Nyabuya gotogosirikinere ekanisa yemo omusubati oyo igaro single mata igagwata kare magasinini kare 25 by 100 25 by 30 igokire gento nakonyora kurwa no mwana ya abana bayo umuro monene nabo bamenyete ko munyumba boigo eamate eyeiga gekuyaitira ayaigonsi boigo taria yoka bagenrete gwetera kurende omunyarokobo oyo ogocha kogenda ase university ya Masinde Muriro nigo abwatu omochando boburoire bwerisangwa obwo bokumubitereria ere otumia amariogo kerari ituko egento kere omochando monene boigo bokonyora eriogo. Ugonjwa ni wa ngozi, nikienda hospitali naambiwa ni allergies. Nikipewa madawa sijaipona. Niko hivyo natumia madawa kila siku, nisipokunywa tena inarudi. Na wana wangu mete na kaka ende skuru nyatingo nyora bese ekyo ako chikobora chikonini na bara chikinwa le skuru abo wana ngo tana gaki onde bwensi gaki oraro ra mabira konyo mwana oyo gaki ba mugore no ene chikonini echichioka omwana ori achigutumika ise skuru
bono eamateye yomongira Julian Nyakerario Nyambuya nigo baganetie ogosirwa kurasonde bwensi ore no moyo umuya ekende emechanda bwate yere menene abana baye bayetete babere bakoende university bono tabwati kende igale marete bokonyi mboyo njebuno mwaka bw'Ekenyorongo sabanga onde bwensi oli ora kunu no moyo umuya abasenata baito abagabana baito aba MCA baito mwarenge gwanja so moyo ino bwo konya akikonyo umuntu yoyiga na intwe Kenyoro egera abana ababaye bache komokonya asengenjo no umuntu ore marete atubana ngo sarara abaminto akibali babwato moyo bwonja ngokonyera abana abayiga aki namba yane yesimi yengo tumeka elieta lyane elire Julian Nyakerario Nyambuya namba yesimi gere 07 14 07 14 41 inere namba yane yesimi Hinko ripota Gatembe kurwase Kenyore keiga Kenya Chururu ekyo kegotoka emeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Yisemba na somoro kurubura chiro yaliana imeyego ebunge ya Bonchari county ya Kisii bamenyi bensemeyo na bare abakoro nigo magaro ya lero bakorege karo asoko bole chireyo inse serikali ya county enyaraka bagego chakibwa okwana chinga kechyo nigo bakwanira obyabo gotwara oburayi na bara yabaye ase obonchireri na ase ogosiria obotaka ase ebinyero muri kito diponi asanya nigatore ne roboti rwa senchira yaboikirana Abarayi b'ekiciro kurwase county ya Kisii lituko lya lero nigo baumirana n'abamenyi be wodi ya Liana imeye bunge ya Bonchari asogukwanira ogukina wechiro chinsemekyo Liana nigo tu yanse tukale sana abagaka bale ngororo abanene bakire lakini onde na barabunje njengo kwana iga none na barabwo bibyasara byane ne byebucha ase Bonchari ga ekinaro lile chiro ya Liana abamura bakire abanyanguru koboki bali ekire Liana ebe ekiro kawaida nande ekire Liana nere nkoro esuneka ekanganya ku Liana ekaenda suneka gukonekerekyo nigo bagokera umurubiro yo aso ogosaba oburayo buya burabe bogokinia ekerengo kyo bunchurire chinsemekyo tukolia rero twagokire mono konyora abo bisabaito koru batenete chichiro bakire gotokwanira iga anene mono ekerenga kiarenge kene keringa ba toe obuasio lingana kitoko chikokoro bochori obuya bwoko bana barayi na mbeye mone link ekoba kulwa aso monto nsega igo munya biasara go cyase serikali gutorana lakini amatukonsi pitu abenye tutabu atie link eyo lakini ekogera togoteba nganga kiyarenge buya tochora barayi bakobe link kulwa aso mwana incho kawaida gochiaria link yo kanke gotokonya ange ubibune yerese chiro ga yarusigo ange chiro ite kwa busubuya ange chiro ite yaga chire buya nonye no muntu utakete kobeke nyumba sa takete kobeka ga kobeka mambio tago ligwe kiagera tibwati mapingi ngiya igo obora yo botutakete otobotakete buna igoro ango obugachete kare obuya korengana no bochori buri bosio nigo abantu bari bamenyete no bolema baburire konyorwa ilio nabarabukonyoro muwakirishi uyurabe gakubarwanirira anene asokonyora obwasyoku amatuka mange ase oborai nonya nabalemafu batukire kinga kitinyi ambapo ati mwakilishi noene chire yabano muneko chikwagacho na bego toka nga yaga chirubira ramps igontore no mogoko ngabo chori bogo chikokorwa abalemafu na barabumbata kire bayichi bachora abawakilishi babo bakwakisha nga ramps inchiro nechingorongoro chikunyire ngo tichu chire buya ekerenge kenene negyo korotota oburayo buya naboigo gukinia ekerengo kyobachanu hase boigo bateba nonye na sense moyoborendi ebwenerete gotingiwa wakangambu ya mono aso mugafa na ito Simba Arati aso moroberi muyo kwa tuarire azeri jimwe yao chimake chake gutwara leaders whereby Liana asebono iga bunege enderete iga aseli tukulia lero aba bisaba twashwire nga on Wednesday abana biasara bonse bibatokega iga ekegera twanyanga there before abarai bali at this time nigo bale wechora landlords only lakini bono abanyabiasara babekirume nabone gotokorwe chire ya karose tiguno bosike nse yo murai onyancha
tiyanya korusibwe goto yabege twali aseta dustbin baka boni ga baraya buna bo baroro ase miaka yonsi koru 2010 nabo baroro ntunto maitinga ibago chorero lakini asengencho nyasaye bwanchire gochi tole gochora ase twero cherete amatuka mange twathaire tutabwati oburai bo chikaine bono twa discussinga tonyora oburai bo chikaine elio boreto busafiriana egotunera ali nyinge sana ebekire ebibanda byaito bibe safe security wise uginko ripoteri gitasani kia obwanchete kia gatembe kuroiga ase chiro ya Liana egutuke bunge ya Bonchari county ya Kisii Liana enkoro kwa Dipon Hasanya na hukumusana na igoro ikiganja kia NCCDF niko kugendete kwene kwa igatia barai nitukulia lero muraibi kia magia ODM umusikiraira Amolo Odinga nigasingereire buna ikiganja ikyo niko kiganire kurusigwa asayo na kubekwa ase abagavana nabo babwanta gutwara libagari gukora magendero asanza muyayo muraibu abange ase bunge nene umusike Kimani Ichung'wah nigamereria kirengereria kyo ayo nigwanyaraka gwakane kiwase gikaro kia bajumbe bwa Kenya Kwanza na bali ba ODM chinsemo cha Kareni imeyo mosche o Nairobi gikaro Kenya gabekora uno muraibu ense umusike William Samuel Ruto. If you have yourself being involved in construction of roads, building of schools, hospitals, who is going to oversight you? Who is oversighting you? So, Mr. President, I hold very clearly that these MPs know that they should not have any business in trying to implement projects in their constituency. Implementation of projects should be left to the county government. Your Excellency, also on NGCDF, these members of parliament, just like Senator Aaron Cheruiyot has said, they would have no job if they can't oversight governors. These members of parliament do not run or manage NGCDF, but they offer meaningful oversight on the implementation of projects at the constituency level. Part of our 10-point agenda, Your Excellency, was on strengthening of devolution, and I am a firm believer that we can strengthen devolution without necessarily doing away with NGCDF. NGCDF has been critical in the development of our country and supplements what devolution is doing, and is not in any way in competition with our governors in devolution, Your Excellency. Your Excellency, I want to say that this is a very important gathering. Last week, both you and the Prime Minister and even the Deputy President spent time with the governors at the devolution conference. And there are certain things that you said, which as members of parliament, we felt that you are keeping not very good company for too long. And members were saying, when will we meet the president and the prime minister, so that they also appreciate things from our perspective as members of parliament. So we hope today you'll also say something about governors after listening from the perspective of members of parliament. Because we Mokonyi bomuraibe kiama gia DCP masike Kirovas Marara nigarurega kulega tindi chia serikali igoro yo kwera na ko muraibe kiama kyo masike Geoffrey Rigathi Gachagua korwa asense ya America korengana malala nigo serikali Robert Kumabeka biara Gachagua chinga kiara ike ense ya Kenya Gachagua nigabira ase etaro imeyense ya America asike kimetinye birebono. We confirm that indeed we will, and as a party, and as the people of Kenya, we shall gather at Jomo Kenyatta International Airport starting from 8 a.m. This is to ensure that we plan ourselves adequately. We have people traveling from across the country, all the way from Tesoland, from Luoland, and therefore we want to have good organization and protocol at the airport. So we want to ask all our supporters traveling from across the country to be at Jomo Kenyatta International Airport as from 8 a.m. We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane.
Mwanchumo rigarari goikirabwa ntokorera amang'ana maya kionga chinsanyeri tukerigaria lero ria Jumatatu na yuo onsi nigo twagokeire gostoka ng'ambo ya muna singenje kwa nyakaba amona into na ndogenda kubwatika taseni kiao anjitigia Getembe TV je nigo ngoro kwaro ni utoto nyangiri kuransa mimenyerio nigo tugwaterna Wilson Makoli abakuransa ya transmission nigo akorokwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri twara oborigario buya nabo igo tukuganirio botukobya Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana man, ninjo Bangina ninjo. Ogitire miogo bachega gitire data. Kanyoro montago na usikioro bago gaiga ngano baba kugita. Kumeteriro bago. Emio bako na kugita nyamio bago ite ogitire miogo. Mbachege agitire data. Obachege buoka. Nabuata gite bona gachiwa no genda guchiange sako na gusikioro bagoro. Akuna kuruma. Ondolete alikuwa begetekera choko osege kubo orusia. Ondolete sengenge mu agitete ora tagoro rusi kuchia no bole mona oneti. Bono manyoro ago jakogita. Oye na ndo rusi oro nyamio boyo na ara na kamoro geta tiereti. Ona ara bona tenga bono ga ni igabunga kitate gende karuo. Nyamiobo gitere miobo obumba chaga gitere that oba chaga oikange nagara guwaka no mwaro yu nyamiobo gitere miobo mba chaga gitere Baraka ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana man, ninjo Bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka eyebwate emixer eyobwochoganya chirangi wekabunuraganie ochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauniga ya Bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemeria cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda nechi juice asensemo eria yadware koni bari power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems chinyange solar panel naboigo asensemeri ya stationery koni bari geometrical set irangi jebikoroto chikaram calculator chiraba nechi toy semoyende nkoni bari tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bari fridge ajirira unyare kwigurira ebintebiga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintugurite asolsao wika asure asorgongorwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogokairigori na mabori ande amange oratu Sin number 0722 237187. Ndagira njana gwansabna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionse, birthday, housewarming, anniversary, get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chitain ebirogo chimesa chikeke nabo igon kuru barobo koreri bwa public address system yubagotoka mbarabare ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresi miase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Siko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwa gendere ko bwagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis uburwire bwo mugongo watya ulcers amarwire yenda onsi egati amarwire nde niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawasirirongo lya kabere eyibera ngene bengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka
Okorra tindi bobe. Obo man no ne kero kwacha ono gotarangwa ko nyaro tano no goikaransa ngwaro ko nyaro goikaransa mugaka. Aiga ni gore se nyagitari ya no kapesti. Na ande ngimwacha ko nkori nyagitari. Kaki oruti na itana ni guti nyagitari. Kumanyika na mente. Kaki abana bane. Uchisindani ntungiru gutungu. Nigombali rukubarwa. Kaki nimbe. Ayo mugaka nyagitari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond Menia bunu ikaranse kana mari ko ikaranse amariyo kana rawo konya go so asenjera yo mubere erinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara gutara mugora yali ndialete amariyo kana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni kubuya igesi ndwe nyagitari yitu ya no kapesti nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ando mugaka etu ko bwene etera senjera yekerero asogotumeka chimashini chito chiekerero chianuga pesti mugaka Abuya mole Ende wazeo